goya nkeye mukuru chinse machirichi ya Kiareni iyo kutoka se ward ya Marani imeje kaunti ya Kisii nigeganderete kuburia basamaria bayakonyara gwe soke na kubakonya unenchire mu yokonyara gwe kirania amaganiyo yenkeyo kati mechande bago eteranga muno kuburu kuburaro ane munaso kutatware nyomba ndagaragati ebintu binde binge obutaka niko baganderete kubasongra sabono bagani banyare ko sirwa unenchire mu yokonyara kwe gendereria na gwe kinya umurikito dipona sanya no robotirwa sinchira yobuime Moroje mbure yatueto botuko bobugima rero igatuwe rubuga kia astaiga metiro n'igitoro kira maisaya eke nekerero kyobokonyi korwase amateyo mugakanya gusira Edward Onderi niko bagenderete gwetera amakongu anene cinga kiechiga chimbura kubwatekana no kugoterwa kwenyomba Kiasa Marieta nkoro kwariske Muntonde Oga akoro kwetu Onderi lakini asirete ora asirire kagitari ka asirete 97 tigende kuru asirete mubabu menyete no bakongo no koboremere na abana nimbwatera lakini ntara akora kondanya ora bese timbari go chisukuru baba ko seri kubanya kobera isikowe asenchera yokurwanirira abana kubwatekana no konyora kurinse ase amateywe komenyera gukora chikonda Omusubati Alice nikagenderete gusanga oboremeru abwate Nchara so mubwenyombe nara tuere rutege kagitari gake watigende bana nchire tari konyarika no gotema gocha kwanyare besa kwanyare kwande skuru ono sinyunkingo korandra tigancha ko baigo bona sengenjeri ya tura are to koria setari gotonya mono tuaiga mororo rinda asoko bera una abuno toigeimi tigarendo mubabu na amenyire no bokongonya monto uri ko bagusenkurunde gaiga utanga kare na chite tigogo sinywa soko imuka gochina abana bose shaka koira kubwatekana no boremeru bonene no nyanase e amate nigo bono baruro kuboria gocha sabasamaria babwato moyo bugwancha wesokia na gokonya omusubati aso kumwagachire nyomba elio anyare konyora sarabeke no nyano mutwe kurumo gako yasirete obere gakona kungangana na abana babwate batano omo mbaka wike nyomba bono iga moroche bugima muna libati rigendete kogenda iguru nonyene kare tuomerana na DCTV ye kare tuwajire kurigereria mangane nyomba ebune kona gotwa nje nari gusaba oyo rabo Musamari omuya atokonye nyomba ye yo kaiga ndora atware nonye siringi 20 nonye nkwere ndende ndatebe nyomba nero ubugima inyomba nero konyoro onyoro oigamete mambi na ndo wanda kurigeria abana nje nari gusaba awara ibami asa bantu bamindo baraso gwanjukuya batokonye ana kinara kimwachira aso gwanje kwenu mwanje mongo ina monkonya nyomba yokego ko mumboko pero nabaisimigo nabachumbe na bantu bande tuwatemire gotemanga mangana ya ikasevare n'abantu bari babatindete mangana batayiko bayikera lakini nari gusaba abaminto naki oyo bwato gwanjukuya nabagokonya Omusubati oyo nere asobugima buriare moyo yasa ataranja kumurangeria Yiko ripoteria egetaseni kia onambeyemo kia Ndizi TV kurwase kenyero kia muturu yotoka imeye ward ya Marani ebunge ya Kitutu cha Chenov litaria nenkoro kwa Dipon Asanya